Zbigniew Herbert. Dwie krople. Lasy płonęły, a oni na szyjach splatali ręce jak bukiety róż. Ludzie zbiegali do schronów. On mówił, że żona ma włosy, w których można się ukryć. Okryci jednym kocem szeptali słowa bezwstydne, litanie zakochanych. Gdy było bardzo źle, skakali w oczy naprzeciw i zamykali je mocno, tak mocno, że nie poczuli ognia, który dochodził do rzęs. Do końca byli mężni, do końca byli wierni, do końca byli podobni jak dwie krople zatrzymane na skraju twarzy. Do Marka Aurelego. Dobranoc, Marku. Lampę zgaś i zamknij książkę. Już nad głową wznosi się srebrne larum gwiazd. To niebo, mówi obcą mową. To barbarzyński okrzyk trwogi, którego nie zna twa łacina. To lęk odwieczny, ciemny lęk, okruchy ludzki ląd zaczyna bić i zwycięży. Słyszysz szum, to przypływ, zburzy twe litery, żywiołów niewstrzymany nurt, aż runą świata ściany cztery. Cóż nam na wietrze drżeć i znów popioły chuchać, mącić eter, gryźć palce, szukać próżnych słów, wlec za sobą cień poległych. Więc lepiej, Marku, spokój zdejm i ponad ciemność podaj rękę. Niech drży, gdy bije w zmysłów pięć, jak w wątłą lirę ślepy wszechświat. Zdradzi nas wszechświat, astronomia, rachunek gwiazd i mądrość traw. I twoja wielkość zbyt ogromna i mój bezradny, Marku, płacz. Wawel. Patriotyczną kataraktę na oczach miał ten, co cię zrównał z gmachem marmurów. Peryklesie, smucić cię musi twa kolumna i prosty cień, dostojność głowic, harmonia ramion uniesionych. A tu ceglany, śmieszny zgiełk, królewskie jabłko renesansu na austriackich koszar tle. I tylko może w noc, w gorączce, w obłędzie żalu barbarzyńca, co się od krzyżów i szubienic dowiedział równowagi brył. I tylko może pod księżycem, kiedy anioły od ołtarza odchodzą, by tratować sny. I tylko wtedy Akropolis. Akropol dla wydziedziczonych i łaska. Łaska dla kłamiących. U wrót doliny. Po deszczu gwiazd
na łące popiołów. Zebrali się wszyscy pod strażą aniołów. Z ocalałego wzgórza można objąć okiem całe beczące stado dwunogów. Naprawdę jest ich niewielu, doliczając nawet tych, którzy przyjdą z kronik, bajek i żywotów świętych. Ale dość tych rozważań. Przenieśmy się wzrokiem do gardła doliny, z którego dobywa się krzyk. Po świście eksplozji, po świście ciszy, ten głos bije jak źródło żywej wody. Jak to, jak nam wyjaśniają, krzyk matek, od których odłączają dzieci. Gdyż jak się okazuje, będziemy zbawieni pojedynczo. Aniołowie stróże są bezwzględni i trzeba przyznać, mają ciężką robotę. Ona prosi, schowaj mnie w oku, w dłoni, w ramionach. Zawsze byliśmy razem. Nie możesz mnie teraz opuścić, kiedy umarłam i potrzebuję czułości. Starszy anioł z uśmiechem tłumaczy nieporozumienie. Staruszka niesie zwłoki kanarka. Wszystkie zwierzęta umarły trochę wcześniej. Był taki miły, mówi z płaczem. Wszystko rozumiał, kiedy powiedziałam. Głos jej ginie wśród ogólnego wrzasku. Nawet drwal, którego trudno posądzić o takie rzeczy, stare, zgarbione chłopisko przyciska siekierę do piersi. Całe życie była moja, teraz też będzie moja. Żywiła mnie tam, wyżywi tu. Nikt nie ma prawa, powiada. Nie oddam. Ci, którzy, jak się zdaje, bez bólu poddali się rozkazom, idą spuściwszy głowy na znak pojednania, ale w zaciśniętych pięściach chowają strzępy listów, wstążki, włosy ucięte i fotografie, które, jak sądzą naiwnie, nie zostaną im odebrane. Tak to oni wyglądają na moment, przed ostatecznym podziałem, na zgrzytających zębami i śpiewających psalmy. Tren Fortinbrasa. Teraz, kiedy zostaliśmy sami, możemy porozmawiać, książę, jak mężczyzna z mężczyzną. Chociaż leżysz na schodach i widzisz tyle, co martwa mrówka, to znaczy czarne słońce o złamanych promieniach. Nigdy nie mogłem myśleć o twoich dłoniach bez uśmiechu. I teraz, kiedy leżą na kamieniu, jak strącone gniazda, są tak samo bezbronne jak przedtem. To jest właśnie koniec. Ręce leżą osobno. Szpada leży osobno. Osobno głowa. I nogi rycerza w miękkich pantoflach. Pogrzeb mieć będziesz żołnierski, chociaż nie byłeś żołnierzem. Jest to jedyny rytuał, na jakim trochę się znam. Nie będzie gromnic i śpiewu. Będą ląty i huk, kir wleczony po bruku, hełmy, podkute buty, konie artyleryjskie, werbel, werbel. Wiem, nic pięknego. To będą moje manewry. Przed objęciem władzy trzeba wziąć miasto za gardło i wstrząsnąć nim trochę.
tak czy owak, musiałeś zginąć, Hamlecie. Nie byłeś do życia. Wierzyłeś w kryształowe pojęcia, a nie glinę ludzką. Żyłeś ciągłymi skurczami. Jak we śnie łowiłeś chimery. Łapczywie gryzłeś powietrze i natychmiast wymiotowałeś. Nie umiałeś żadnej ludzkiej rzeczy. Nawet oddychać nie umiałeś. Teraz masz spokój, Hamlecie. Zrobiłeś, co do ciebie należało i masz spokój. Reszta nie jest milczeniem, ale należy do mnie. Wybrałeś część łatwiejszą, efektywny sztych. Lecz czymże jest śmierć bohaterska wobec wiecznego czuwania z zimnym jabłkiem w dłoni na wysokim krześle, z widokiem na mrowisko i tarczę zegara? Żegnaj, książę. Czeka na mnie projekt kanalizacji i dekret w sprawie prostytutek i żebraków. Muszę także obmyślić lepszy system więzień, gdyż jak zauważyłeś słusznie, Dania jest więzieniem. Odchodzę do moich spraw. Dziś w nocy urodzi się gwiazda Hamlet. Nigdy się nie spotkamy. To, co po mnie zostanie, nie będzie przedmiotem tragedii. Ani nam witać się, ani żegnać. Żyjemy na archipelagach, a ta woda, te słowa, cóż mogą? Cóż mogą, książę? Rozważania o problemie narodu. Z faktu używania tych samych przekleństw i podobnych zaklęć miłosnych wyciąga się zbyt śmiałe wnioski. Także wspólna lektura szkolna nie powinna stanowić przesłanki wystarczającej, aby zabić. Podobnie ma się sprawa z ziemią. Wierzby, piaszczysta droga, łan pszenicy, niebo plus pierzaste obłoki. Chciałbym nareszcie wiedzieć, gdzie kończy się wmówienie, a zaczyna związek realny. Czy wskutek przeżyć historycznych nie staliśmy się psychicznie skrzywieni i na wypadki reagujemy teraz z prawidłowością histeryków? Czy wciąż jesteśmy barbarzyńskim plemieniem wśród sztucznych jezior i puszcz elektrycznych? Prawdę mówiąc, nie wiem. Stwierdzam tylko istnienie takiego związku. Objawia się on w bladości, w nagłym czerwienieniu, w ryku i wyrzucaniu rąk. I wiem, że może zaprowadzić do pośpiesznie wykopanego dołu. Więc na koniec, w formie testamentu, żeby wiadome było, buntowałem się, ale sądzę, że ten okrwawiony węzeł powinien być ostatnim, jaki wyzwalający się potarga. Pan Cogito szuka rady. Tyle książek, słowników, opasłe encyklopedie, a nie ma kto poradzić. Zbadano słońce, księżyc, gwiazdy. Zgubiono mnie. Moja dusza odmawia pociechy, wiedzy. Wędruję tedy nocą po drogach ojców. I oto miasteczko Bracław wśród czarnych słoneczników.
to miejsce, które opuściliśmy, to miejsce, które krzyczy. Jest szabas. Jak zwykle w szabas ukazuje się nowe niebo. Szukam Ciebie, Rabbi. Nie ma go tutaj, mówią Hasydzi. Jest w świecie Szeolu. Miał piękną śmierć, mówią Hasydzi. Bardzo piękną. Tak jakby przeszedł z jednego kąta, cały czarny. W ręku miał torę płonącą. Szukam Cię, Rabbi. Za którym firmamentem ukryłeś mądre ucho? Boli mnie serce, Rabbi. Mam kłopoty. Może by mi poradził Rabbi Nachman, ale jak mam go znaleźć wśród tylu popiołów? Z nienapisanej teorii snów. Pamięci Jeana Amery. Oprawcy śpią spokojnie. Sny mają różowe. Poczciwi ludobójcy, którym już wybaczyła krótka ludzka pamięć, obcy i plemieńcy. Łagodny wiatr obraca kartki rodzinnych albumów. Okna domu otwarte na sierpień. Cień jabłoni w kwiatach, pod którą się zgromadził zacny ród. Bryczka dziadka, wyprawa do kościoła. Pierwsza komunia, pierwszy uścisk matki. Ognisko na polanie i niebo gwiaździste, bez znaków i tajemnic, bez apokalipsy. Więc śpią spokojnie, sny mają pożywne, pełne jadła, napojów, tłustych ciał kobiecych, z którymi gry miłosne w gąszczach zakajników. I nad tym wszystkim płonie głos niezapomniany, głos czysty jak źródło, niewinny jak echo. O chłopcu, który spotkał róże na łące pośród wrzosów. Dzwon pamięci nie budzi widm ani koszmarów. Dzwon pamięci powtarza wielkie odpuszczenie. Budzą się wcześnie rano, pełni woli, mocy, starannie golą kupieckie policzki, resztę włosów układają jak wieniec laurowy. Pod wodą zapomnienia, która zmywa wszystko, namydlają swe ciało mydłem marki Macbeth. Dlaczego sen, schronienie wszystkich ludzi, odmawia swojej łaski ofiarom przemocy? Dlaczego w nocy krwawią wśród czystej pościeli i wchodzą w swoje łóżka jak do sali tortur, jak do sali śmierci, jak w cień szubienicy? Przecież i oni mieli matkę i widzieli las, polanę, niebo, jabłoń, w kwiatach róże. Kto wygnał to wszystko z zakamarków duszy? Oni także przeżyli chwilę szczęścia, więc dlaczego ich wycie budzi w nocy niewinnych domowników i zrywają się raz jeszcze do szalonej ucieczki? Tłukąc głową o ścianę, a potem
już nie śpią. Wpatrzeni tempo w zegar, który niczego nie zmieni. Dzwon pamięci powtarza wielkie przerażenie. Dzwon pamięci bije niezmiennie na trwogę. Zaiste ciężko wyznać. Oprawcy odnieśli zwycięstwo. Ofiary na całą wieczność życia są już pokonane. Więc muszą sami ułożyć się z tą karą bez winy, z blizną wstydu, odciskiem palców na policzku, podłą wolą przeżycia, pokusą wybaczenia. A opowieść o piekle budzi już słuszny niesmak. Nie ma już teraz miejsca, gdzie by znieść, zanieść skargę. Niepojęte wyroki feruje Trybunał snów. Czesław Miłosz. Campo di Fiori. W Rzymie na Campo di Fiori kosze oliwek i cytryn, bruk opryskany winem i odłamkami kwiatów. Różowe owoce morza sypią na stoły przekupnie. Naręcza ciemnych winogron padają na puch brzoskwini. Tu na tym właśnie placu spalono Giordana Bruna. Kat płomień stosu zażegnał w kole ciekawej gawiedzi. A ledwo płomień przygasnął, znów pełne były tawerny. Kosze oliwek i cytryn nieśli przekupnie na głowach. Wspomniałem Capo di Fiori. W Warszawie przy karuzeli, w pogodny wieczór wiosenny, przy dźwiękach skocznej muzyki, salwy za murem getta, głuszyła skoczna melodia i wzlatywały pary wysoko w pogodne niebo. Czasem wiatr z domów płonących przynosił czarne latawce. Łapali skrawki w powietrzu jadący na karuzeli. Rozwiewał suknię dziewczynom ten wiatr od domów płonących. Śmiały się tłumy wesołe w czas pięknej warszawskiej niedzieli. Morał ktoś może wyczyta, że lud warszawski czy rzymski handluje, bawi się, kocha, mijając męczeńskie stosy. Inny ktoś morał wyczyta o rzeczy ludzkich mijaniu, o zapomnieniu, co rośnie, nim jeszcze płomień przygasnął. Ja jednak wtedy myślałem o samotności ginących, o tym, że kiedy Giordano wstępował na rusztowanie, nie znalazł w ludzkim języku ani jednego wyrazu, aby nim ludzkość pożegnać. Tę ludzkość,
która zostaje. Już biegli wychylać wino, sprzedawać białe rozgwiazdy, kosze oliwek i cytryn, nieśli w wesołym gwarze. I był już od nich odległy, jakby minęły wieki. A oni chwilę czekali na jego odlot w pożarze. I ci ginący, samotni, już zapomniani od świata. Język nasz stał się im obcy, jak język dawnej planety. Aż wszystko będzie legendą i wtedy po wielu latach na nowym Campo di Fiori bunt wznieci słowo poety. Biedny chrześcijanin patrzy na getto. Pszczoły odbudowują czerwoną wątrobę. Mrówki obudowują czarną kość. Rozpoczyna się rozdzieranie, deptanie jedwami. Rozpoczyna się tłuczenie szkła, drzewa, miedzi, niklu, srebra, pian gipsowych, blach, strun, trąbek, kiści, kul, kryształów. Pyk! Fosforyczny ogień z żółtych ścian pochłania ludzkie i zwierzęce włosie. Pszczoły odbudowują plastry płuc. Mrówki odbudowują białą kość, rozdzierany jak papier, kauczuk, płótno, skóra, len, włókna, materię, celuloza, włos, wężowa łyska, druty, wali się w ogniu dach, ściana i żar ogarnia fundament. Jest już tylko piaszczysta, zdeptana z jednym drzewem bez liści ziemia. Powoli, trążąc tunel, posuwa się strażnik, kret, z małą czerwoną latarką, przypiętą na czole. Dotyka ciał pogrzebanych, liczy, przedziera się dalej, rozróżnia ludzki popiół po tęczującym oparze, popiół każdego człowieka po innej barwie tęczy. Pszczoły odbudowują czerwony ślad. Mrówki odbudowują miejsce po moim ciele. Boję się, tak się boję strażnika Kreta. Jego powieka obrzmiała jak u patriarchy, który siadywał dużo w blasku świec, czytając wielką księgę gatunku. Cóż powiem mu? Ja, Żyd Nowego Testamentu, czekający od 2000 lat na powrót Chrystusa. Może rozbite ciało wyda mnie jego spojrzeniu i policzy mnie między pomocników śmierci nieobrzezanych. Naród, najczystszy z narodów ziemi, gdy osądza je światło błyskawic, bezmyślna przebiegły w trudzie zwykłego dnia, bez litości dla wdów i sierot, bez litości dla starców, kradnący sprzed ręki dziecka skórkę od chleba. Życie składa w ofierze, aby ściągnąć gniew niebios na wrogów, płaczem sierot i kobiet wroga porażą. Władzę oddaje ludziom,
o oczach handlarzy złotem. Pozwala wznosić się ludziom o sumieniach zarządców bordelu. Najlepsi jego synowie pozostają nieznani. Zjawiają się tylko raz jeden, aby umrzeć na barykadach. Gorzkie łzy tego ludu przerywają w połowie pieśni, a kiedy milknie pieśń, mówi się głośno dowcipy. W kątach izb cień przystaje i pokazuje na serce. Za oknem wyje pies do niewidzialnej planety. Naród wielki, naród niezwalczony, naród ironiczny umie rozpoznać prawdę, zachowując o tym milczenie. Koczuje na targowiskach, porozumiewa się żartem, handluje starymi klamkami ukradzionymi w ruinach. Naród w pomiętych czapkach, z całym dobytkiem na plecach, idzie szukając siedzib na zachód i na południe. Nie ma ni miast, ni pomników, ni rzeźby, ani malarstwa. Tylko z ust do ust niesione słowo i wróżbę poetów. Mężczyzna tego narodu, przystając nad syna kołyską, powtarza słowa nadziei, zawsze dotychczas nadaremne. Do polityka. Kto ty jesteś, człowieku? Zbrodniarz czy bohater? Ty, którego do czynu wychowała noc. Oto starca i dziecka w ręku dzierżysz los i twarz twoja zakryta jak golem nad światem. Czy obrócisz w popioły miasto, czy ojczyznę? Stój! Zadrżyj w sercu swoim, nie umywaj rąk. Nie oddawaj wyroku niespełnionym dziejom. Twoja jest waga i twój miecz. Ty ponad ludzką troską, gniewem i nadzieją ocalasz albo gubisz pospolitą rzecz. Ty jesteś dobry i w gronie rodziny pieściłeś nieraz blask dziecinnych głów. Ale jeżeli przeklnie ciebie milion rodzin, biada. Co pozostanie z twoich dobrych dni? Co pozostanie z twoich krzepkich mów? Ciemność nadchodzi. Gwarne miasta i pola, kopalnie, okręty na twojej dłoni, ludzkiej, jakże ludzkiej. Patrz, linia twego życia tędy będzie szła. Trzykroć błogosławiony, po trzykroć przeklęty, władco dobra. Albo władco zła. Który skrzywdziłeś? Który skrzywdziłeś człowieka prostego? Śmiechem nad krzywdą jego wybuchając, gromadę błaznów koło siebie mając, na pomieszanie dobrego i złego. Choćby przed tobą wszyscy się kłonili, cnotę i mądrość tobie przypisując, złote medale na twoją cześć kując,
radzi, że jeszcze dzień jeden przeżyli. Nie bądź bezpieczny. Poeta pamięta. Możesz go zabić. Narodzi się nowy. Spisane będą czyny i rozmowy. Lepszy dla ciebie byłby świat zimowy. I sznur, i gałąź pod ciężarem zgięta. Moja wierna mowo, moja wierna mowo, służyłem Tobie, co noc stawiałem przed Tobą miseczki z kolorami, żebyś miała i brzozę, i konika polnego, i gila, zachowanych w mojej pamięci. Trwało to dużo lat. Byłaś moją ojczyzną, bo zabrakło innej. Myślałem, że będziesz także pośredniczką pomiędzy mną i dobrymi ludźmi. Choćby ich było 20, 10, albo nie urodzili się jeszcze. Teraz przyznaję się do zwątpienia. Są chwile, kiedy wydaje się, że zmarnowałem życie, bo Ty jesteś mową upodlonych, mową nierozumnych i nienawidzących siebie bardziej może od innych narodów, mową konfidentów, mową pomieszanych, chorych na własną niewinność. Moja wierna mowo, może to jednak ja ciebie muszę ratować. Więc będę dalej stawiać przed tobą miseczki z kolorami jasnymi i czystymi, jeżeli to możliwe. Bo w nieszczęściu potrzebny jakiś ład czy piękno. Café Greco. W latach 80. XX wieku w Rzymie przy Via Condotti siedzieliśmy z Turowiczem w Café Greco i odezwałem się w te mniej więcej słowa. Widzieliśmy wiele, poznaliśmy wiele. Upadały państwa, przemijały kraje. Chimery ludzkiego umysłu osaczały nas. Ludzie ginęli albo szli w niewolę. Jaskółki Rzymu budzą mnie o świcie i czuję wtedy krótkotrwałość, lekkość odrywania się. Kim jestem? Kim byłem? Nie tak już ważne, dlatego że inni, szlachetni, wielcy podtrzymują mnie, kiedy o nich pomyślę. O hierarchii bytów, ci, którzy wierze swojej dawali świadectwo, których imiona starto i wdeptano w ziemię, nawiedzają nas dalej. Z nich bierze się miara dzieł, spodziewań się, planów, rzekłbym estetyczna. Czymże okupi siebie literatura, jeżeli niepochwalną melopeją, hymnem, chociażby mimo woli?
a ty masz mój podziw, bo dokonałeś więcej niż genialni, pyszni, tu siadujący niegdyś moi kompanowie. Nie rozumiałem, czemu dręczył ich brak cnoty. Skąd zgryzota sumienia? Teraz już rozumiem. Z wiekiem, czy też z mijaniem XX wieku, pięknieje dar mądrości i zwyczajna dobroć. Czytany przez nas obu dawniej Maritain miałby powód do chluby, a dla mnie zdziwienie, że stoi miasto Rzym, że znów się spotykamy, że jestem jeszcze chwilę i ja, i jaskółka. Łąka. Łąka to była nadrzeczna, bujna, sprzed sianokosów, w nieskazitelnym dniu czerwcowego słońca. Całe życie szukałem jej. Znalazłem i rozpoznałem. Rosły tu trawy i kwiaty, kiedyś znajome dziecku. Przez na wpół przymknięte powieki wchłaniałem świetlistość i zapach mnie ogarnął. Ustało wszelkie wiedzenie. Nagle poczułem, że znikam i płaczę ze szczęścia.